Эсир чӑваш, хастар та пултаруллӑ, ӗҫчен те пуҫаруллӑ. Эпир сире кастинга чӗнетпӗр! Чӑваш Ен наци телекуравӗ шӑпӑрлансем валли хыпарсен ярӑмне калӑплама хатӗрленет. Чӑвашла таса пуплекен маттур ачасене пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗнче 14 сехетре кӗтетпӗр. Ӳп те ҫурал, хып та ҫур, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр!